anak-anak semua. Selamat pagi. Nama saya Kau. Apa kabar anak-anak di rumah? Selamat bertemu kembali di sekolah minggu. Saya harap anak-anak di rumah sehat dan gembira hari ini. Hari ini, guru-guru sekolah minggu ada menyediakan banyak aktiviti menarik untuk anak-anak. Jangan pergi kemana-mana tahu. Kita ada cerita, kita ada melukis, kita ada menyanyi. Ya, anak-anak tentu diberkati. Mari kita bersama-sama belajar mengenai pesannya kasih Tuhan Yesus. Anak-anak suka Tuhan Yesus? Tuhan Yesus, Dia baik. Anak-anak, sebelum kita mula, mari kita sama-sama berdoa dengan Cikgu Uja. Hai anak-anak, hai. Hai anak-anak, selamat pagi. Apa kabar semua? Kita bertemu lagi. Saya Cikgu harap anak-anak semua sudah siap untuk mengikuti sekolah minggu pada pagi hari ini. Sebelum kita memuji, menyembah Tuhan dan mendengar firman-Nya, mari kita mulakan dengan doa. Jom ikut Cikgu berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas penyertaan-Mu dan pelindungan-Mu sepanjang minggu lalu, dan hari ini kami bersyukur kami ada kesempatan untuk mengikuti sekolah minggu. Siapkan hati kami, siapkan pikiran kami, dan janganlah Cikgu yang mengajar, biar Engkau Tuhan yang memimpin dan menyertai. Kami berserah pada Engkau, Yesus. Pujilah nama-Mu. Dalam nama Yesus, amin. Halo anak-anak, hari ini Cikgu mau ajar anak-anak macam mana mau melukis seekor kura-kura. Mari kita perhatikan video di bawah ini ya anak-anak. Pertama kali yang harus kita lakukan adalah membuat cengkerangnya. Lukiskan seberapa banyak besar cengkerang yang anak-anak inginkan dengan bentuk N, dan balas di bawah dengan bentuk U dengan garisan selaris, bentukan dua garisan sehingga menjadi satu bulatan yang membayangkan seekor kura-kura. Kemudian lukis petak-petak yang tebal di atas cengkerang kura-kura ini seperti begini. Lukiskan 4 segi ataupun seperti dalam lukisan ini. Oke, anak-anak. Oke, gariskan bagian bawahnya supaya kelihatan cengkerangnya lebih besar, lebih tebal. Dan kepalanya
berbentuk bulatan dengan leher yang sejajar dengan cengkerang kura-kura ini. Oke, bentukan matanya seperti begini anak-anak. Oke, yes, sudah nampak seiras dengan kura-kura. Bagian lehernya pula jangan lupa bentukan supaya kelihatan lehernya yang keluar dari cengkerang. Kakinya yang besar. Yes, ini kakinya. Oke, lukiskan kakinya. Kaki kura-kura berapa anak-anak? 4. Oke, ini. Oke, kakinya lagi. Oke, kita akan terus lukis kakinya. Satu lagi kakinya di belakang. Dan jangan lupa ekornya. Nanti kalau tidak ada ekor, tidak kelihatan seperti kura-kura. Ini kukunya pula. Semua kaki ada kuku, kita juga ada kuku. Kura-kura pun ada kuku. Ya anak-anak, yes, sekarang komplit. Lihat nih, kura-kura tinggal simpan warna. Terbaik anak-anak. Oke, selamat mencoba anak-anak. Halo, nama saya Koko. Saya ingin memperkenalkan kawan saya, seorang lagi. Halo, nama saya Keke. Kita akan bernyanyi bersama-sama. Jom, Koko. Anak-anak, mari kita menyembah Tuhan. Kita angkat lagu pujian Happy Ye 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 Ye. Aku senang jadi anak Tuhan, yang jadi kenangan malah jadi impian. Aku semakin bertambah. Mari kita menyembah Tuhan anak-anak. Kita angkat tangan kita, kita angkat suara kita, puji Dia. Ye ye ye, aku senang jadi anak Tuhan, yang jadi kenangan malah jadi impian. Aku semakin bertambah. Kamu mengasihi Tuhan ya anak-anak. Kamu mau sembah Dia, kamu menyenangkan hati Tuhan. Jom anak-anak. Yang jadi kenangan malam jadi impian. Aku semakin bertambah. Tuhan Yesus baik. Ye ye ye, ya ya ya. Aku senang jadi anak Tuhan, yang jadi kenangan malam jadi impian. Aku semakin bertambah. Jom anak-anak, kita menyembah Tuhan sekali lagi. Aku senang jadi anak Tuhan. Siapa mau jadi anak Tuhan? Angkat tangan. Ikut sama-sama ya, kita menyanyi 1, 2, 3, jom. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Anak Tuhan tak boleh bohong. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu
angkat tangan, kita bertepuk tangan sekali lagi. 1, 2, 3. Kita menyanyi sama-sama. Aku senang jadi anak Tuhan. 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 Anak Tuhan tak boleh bohong. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Anak Tuhan tak boleh bohong. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Anak Tuhan tak boleh bohong. Anak Tuhan tak boleh bohong ya. Mesti jadi anak yang jujur. Hai, kamu siapa? Hai, nama saya Ricci. Oh, Ricci. Kamu dari mana, Ricci? Saya dari hutan. Oh, Kau dari mana? saya dari atas pohon. Saya kumbang pohon. Saya suka tinggal di antara daun-daun. Ricci, kamu sedang cari apa? Saya sedang cari bunga. Oh, kamu suka bunga. Saya sedang dalam kebingungan. Kenapa? Saya sedang memikirkan sesuatu perkara. Perkara apa? Saya mendengar manusia yang lalu lalang di tempat ini banyak buat kejahatan. Mereka tidak jujur. Mereka berbohong dan menipu. Ricci, apakah kamu pikir masih adakah manusia yang jujur? Ya, kumbang. Oh, kalau begitu, marilah kita mendengar cerita dari Cikgu sekolah minggu. Dia akan menceritakan sesuatu tentang orang yang jujur dan rendah hati. Maukah kamu pergi? Ya, jom. Oke, mari kita pergi bersama-sama. Dengarkan cerita. Anak-anak sekolah minggu, jangan ketinggalan tahu. Sekarang kita pergi mendengar cerita tentang seekor arnab dan kura-kura yang rendah hati. Mari kita dengarkan Cikgu bercerita. Yeay, jom Oke. anak-anak. Hai anak-anak sekolah minggu, bertemu lagi kita pada hari ini dalam sekolah minggu. Anak-anak diharap semuanya sehat. Oke, hari ini Cikgu hendak bercerita tentang seekor arnab dan seekor kura-kura. Oke, mari kita dengarkan. Pada suatu hari, ada seekor arnab. Dia keluar bersiar-siar.
Arnab ini seorang yang sangat sombong karena dia berlari sangat kencang di antara hewan yang ada di hutan itu. Manakala di suatu tempat ada seekor kura-kura yang sedang merangkak di jalan. Arnab melihat kura-kura itu. Dia sedang merangkak perlahan-lahan. Arnab ketawa di dalam hati. Kura-kura ini berjalan sangat perlahan, kata Arnab dalam hatinya. Arnab pun segeralah pergi berjumpa dengan kura-kura dan berkata, "Wahai kura-kura, maukah engkau berlomba lari denganku?" Arnab bertanya. Kura-kura yang sedang berjalan itu melihat Arnab. Dia heran mengapa Arnab itu mau berlomba dengan dia, sedangkan dia hanyalah kura-kura yang merangkak perlahan-lahan. Tetapi karena sikap dia yang rendah hati dan sentiasa jujur dimanapun sang kura-kura berada, dia bersetuju. Dalam hati kura-kura, dia tidak tamak untuk menang. Setelah kura-kura bersetuju untuk berlomba dengan Arnab, segera Arnab pun mengira. 1, 2, 3. Arnab berlari kencang, manakala kura-kura hanya merangkak perlahan-lahan. Di tengah jalan, Arnab sudah berlari jauh. Dia menoleh ke belakang. Kura-kura masih jauh di belakang. Lalu dia berehat di bawah pohon. Dia duduk dan memikirkan bahwa dialah yang akan menang dalam pertandingan ini. Lalu dengan muka yang sombong, Arnab pun tertidur di bawah pohon. Kura-kura terus merangkak. Dia terus merangkak perlahan-lahan. Akhirnya kura-kura sampai di garisan penamat. Arnab terjaga daripada tidurnya. Arnab terus berlari kencang, tetapi kura-kura sudah berada di garisan penamat. Arnab merasa sangat-sangat malu karena kalah dalam perlombaan itu. Kura-kura yang rendah hati menghampiri Arnab dan mengatakan kepadanya bahwa kemenangan itu karena dia tabah dan sabar serta tidak meninggikan diri sehingga dia mengalami kemenangan. Lalu Arnab itu menyesal karena kesombongannya lah
dia tidak menang dalam perlombaan itu. Arnab meminta maaf kepada kura-kura dan mereka pun berjabat tangan dan berdamai. Demikian cerita kura-kura dan Arnab. Anak-anak, sebentar tadi kita telah mendengar cerita tentang Arnab yang sombong dan kura-kura yang rendah hati. Arnab yang sombong ini pada akhirnya jatuh malu. Orang yang sombong merasa dialah yang paling hebat. Dia suka menghina dan merendahkan orang lain. Orang yang sombong tidak akan disukai orang. Tetapi orang yang rendah hati akan dikasihi dan disayang semua orang karena sikapnya yang suka mengutamakan orang lain lebih dari dirinya. Ramai orang akan suka berkawan dengan orang yang rendah hati dan jujur. Anak-anak, sikap sombong seperti Arnab ini tidak baik. Tuhan tidak suka kepada orang yang sombong. Tuhan menentang siapapun yang bersikap sombong. Tuhan akan merendahkan dan menundukkan orang-orang yang bersikap sombong. Anak-anak, milikilah sikap yang rendah hati seperti kura-kura tadi. Sikap ini sangat disukai Tuhan Yesus. Yesus suka mendengarkan doa orang-orang yang rendah hati. Dia memahkotai orang-orang yang rendah hati dengan keselamatan. Tuhan membimbing orang-orang yang rendah hati dan mengangkat mereka tinggi. Anak-anak, mari kita membaca firman Tuhan yang terdapat dalam 2 Tawarik pasalnya yang ke-7 ayatnya yang ke-14. Anak-anak sudah siap? Mari kita sama-sama membaca ayat hafalan ini. Oke, 1, 2, 3. Dan umatku yang atasnya namaku disebut merendahkan diri, berdoa dan mencari wajahku, lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat, maka aku akan mendengar dari surga dan mengampuni dosa mereka, serta memulihkan negeri mereka. Amin. Oke anak-anak, tadi kita sudah mendengar cerita dan pelajaran dari cikgu-cikgu. Sebelum kita menutupi sekolah minggu kita pada hari ini, mari kita berdoa bersama-sama.
Okey, anak-anak tutup mata, lipat tangan. Terima kasih Tuhan Yesus kerana Engkau telah menyertai setiap kami sepanjang pelajaran sekolah minggu pada hari ini. Tuhan, berkatilah setiap anak-anak yang telah mengikuti pelajaran dalam sekolah minggu ini dan yang menonton rancangan ini Tuhan. Kami bersyukur kepada Engkau Tuhan kerana Engkau telah memberkati kami, memberkati setiap anak-anak-Mu Tuhan dengan firman-Mu, dengan kasih-Mu Tuhan. Engkau telah memberkati setiap kami Tuhan untuk lebih mengenali Engkau Tuhan. Tuhan Yesus, saya berdoa bagi setiap anak-anak sekolah minggu yang telah menonton sekolah minggu pada hari ini. Saya berdoa Tuhan agar Engkau terus melindungi setiap anak-anak sekolah minggu. Engkau terus memberkati mereka. Jauhkanlah Tuhan mereka dari segala yang jahat dan biarlah mereka mencintai kebaikan. Tuhan, jika ada di antara mereka yang telah melakukan yang tidak berkenan kepadamu, biarlah kasih karunia-Mu menjamah hati mereka Tuhan, agar mereka hidup jujur dan rendah hati di hadapan-Mu, dan Engkau akan mengasihi mereka Tuhan. Sekali lagi, berkatilah anak-anak sekolah minggu ini Tuhan. Engkau memimpin, Engkau membimbing mereka untuk hidup mengasihi Engkau. Saya berdoa berkat bagi setiap anak-anak sekolah minggu dan guru-guru yang telah menjadi saluran berkat bagi setiap anak-anak ini. Kami mengucap syukur Tuhan dan kami serahkan semuanya hidup kami kepada Engkau. Terimalah Tuhan sebagai persembahan yang terbaik bagi Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Allah kami bersyukur dan kami menyembah Engkau Tuhan. Hari ini, esok dan sampai selamanya. Dalam nama Yesus kami bersyukur. Amin. Anak-anak rasa diberkati. Sungguh indah bila kita bersama-sama belajar
untuk mengenali Tuhan Yesus. Baik tak Tuhan Yesus? Ya, sangat baik. Anak-anak, kita sudah sampai di penghujung. Selamat bertemu lagi di minggu hadapan. Bye anak-anak. Tuhan memberkati. Jumpa lagi.